Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, sengaja lôn peugöt video nyoe, ulôn peujelaskan permasalahan Syekh Ki. Peue nyang ka geupeujak buet dan peue nyang ka geuajak bansa Aceh lôn. Nyang namun, nibak baroe gobnyan ka geujak peugöt keusimpulan nyang bahwa ka geugagalkan hana jadeh peugerakan tanggai 26 untuk meuleungserkan si Malik Mahmud. Pakon haba sigoe sapeue? Pakon haba sigoe sapeue seuhingga lôn ikot seureuta lôn ajak bansa lôn, nyang namun tiba-tiba ka lagée nyoe? Nyoe peue punca, peue peumasalahan? Peu kheueh na ancaman dan isu-isu nyang teuteukan? Hana mungken. Seudangkan bansa Aceh ka sadar dan ka geuturi, ka geutusoe soe si Malik Mahmud nyan. Tapi pakon peumasalahan nyoe seuhingga teugagalkan? Peu kheueh na jawaban daripada teungku-teungku ataupun ustad nyang baca konsep untuk meularang ajakan tanggai 26 nyoe? Peu kheueh dari ustad nyan? Soe nan nyan ustad peue? Ustad Doktor Muhammad Ali. Peu kheueh na dikarenakan na pengeluaran video dari ustad nyan sehingga menggagalkan permasalahan lheueh taajak bansa mulia dan ikut serta lôn ikut ajak bansa lôn. Nyang namun pakon jeuet keu lagée nyoe? Nyang seubeutôi jih lôn ka sangat lôn peucaya keu droeneuh Syekh Ki. Ka lôn lupakan masa lalu droeneuh. Bahkan beurangkapeue dan beumacam-macam hal teuntang droeneuh diungkapkan bak lôn, namun teutab lôn bila droeneuh, kareuna lôn kalon ajakan-ajakan droeneuh pada bansa lôn sangat that mengharapkan. Nyang namun tujuan nyoe ka neugagalkan lé droeneuh. Lôn ka lheueh lôn angkat sumpah deumi Allah, deumi Rasulullah, lôn hana lé lôn peucaya keu droeneuh Syekh Ki. Hana lé lôn peucaya keu droe, adak neubujuk lôn beurangkaban jeuet jinoe. Hana lé lôn peucaya keu droe. Rugoe lôn neubujuk, rugoe lôn neuyue nyoe, neuyue jih, neuyue peugöt video, neuyue lawan nyang lawan-lawan droeneuh. Tapi di saat lôn caci maki bansa lôn, teunyata droeneuh leubeh daripada peungkhianat. Leubeh meuyum asée keutimbang droeneuh Syekh Ki. Meu'ah aduen meutuwah, droeneuh leubeh beujat daripada si beujat. Pajih sekali peungkhianat teutab peungkhianat. Sekali peungkhianat memang teutab peungkhianat, han jeuet tapeucaya lé syedara meutuwah. Inoe buet hana lé kompromi deungon tokoh-tokoh peungkhianat, deungon sarong-sarong gaki peunjajah. Nyoe sangat that meupeurmalukan lôn syedara meutuwah, padahai tujuan lôn deumi keu bansa droe. Jai that bansa Aceh meuploh ribée droe telepon keunoe bak lôn kon 100 droe, han ék lôn peutanggong jaweueb. Peue ka peumasalahan nyoe? Abusyik. Kamoe ikot seureuta dikarenakan deungon su droeneuh Abusyik, kon su Syekh Ki. Nyang seubeutôi jih su Syekh Ki nyan hana soe deungoe bansa lôn. Syedara lôn nyang mubahgia, deungon ajakan video lôn, bahkan bansa Aceh ikot seureuta. Beumacam-macam hal dikheun keu Syekh Ki, dipeugah keu Syekh Ki. Namun teutab lôn bantah, kareuna pakon? Lôn kalon video gobnyan sangat meulawan para tokoh-tokoh peungkhianat nyang na dalam partai. Nyang namun, nibak dua uroe teuk nyoe takeuneuk peujak buet, ka meusoe kolo. Nyoe kon sangat that neujak peureuhet maruah lôn dan neujak peumalée lôn deungon bansa lôn. Kureueng aja droeneuh Syekh Ki. Pakon bak neuyue seurapa ureuëng laén cangklak that bak lôn? Nyoe inoe droeneuh suah lôn seurapa kon ureuëng laén. Inoe adak neujaweueb video dijak bujuk lôn beurangkaban jeuet lôn hana meurumpok jak deungoe. Kareuna lôn seutiap lôn meusumpah, han lôn ingkari sumpah kon lagée droeneuh neujak meusumpah bak kubu bak makam Syah Kuala, neujak bak makam Teungku Muhammad Hasan di Tiro, neujak ikot sumpah. Tapi peue nyang ka lheueh neulakukan jinoe? Teunyata sia-sia bansa Aceh lôn. Jai that bansa Aceh lôn nyang dari Malaysia keuneuk woe sok likot cit, keuneuk jak ikot seureuta. Nyoe na bansa Aceh bak peulabohan na seubahagian. Dan na bansa Aceh seubahagian nyang ka troh u Banda Aceh. Nyoe bék neupeutanggong jaweueb lé droeneuh Syekh Ki dan keurugian-keurugian bansa Aceh lôn. Bék neupeutanggong jaweueb. Padum biaya nyang ka lheueh neuteurimong daripada partai PA, droeneuh harôh neubayeue balek. Harôh neupulang balek. Bék neujak peukeucewa bansa lôn. Lôn ka lôn peucaya keu droeneuh nyang seubeutôi jih, beumacam-macam hal teukanan teuhadab droeneuh. Jiteupeue dan jiteupeue lé bansa Aceh peumasalahan droeneuh nyang lalu, nyang namun lôn ingin lôn lupakan, nyang lalu biarlah beulalu. Nyang namun rugoe ucapan lôn, rugoe that ucapan lôn lagée nyan. Demi lôn bila droeneuh, demi lôn ajak bansa lôn. Teunyata tujuan droeneuh leubeh daripada peungkhianat, paléh droeneuh keutimbang partai PA. Rugoe, rugoe masa, rugoe lôn hinaan lôn teuhadab bansa Aceh. Demi lôn laksanakan keumauan droeneuh, lôn pike keubeursamaan bansa Aceh, teunyata tiba-tiba lagée pap leumo buet, hana meutanggong jaweueb. Nyan sumpah nibak Allah bék neupeutanggong jaweueb. Sumpah nyang ka lheueh neujak bak makam Syah Kuala bék neupeutanggong jaweueb. Dan droeneuh peureunah neumeusumpah, pabila meulanggar peurbuatan nyoe droeneuh keuluar daripada agama Islam. Keumungkinan bak video hana neulafazkan, tapi bak kamoe na neulafazkan. Na neumeusumpah lé droeneuh Syekh Ki. Dan droeneuh ka jeuet meuanggab lé kamoe sibagoe kafé. Neupeugah barangkapeue jeuet, biarpun hana neuangkat sumpah, namun bak video live nyang namun kamoe nyoe ka lheueh meukalon, ka lheueh meudeungoe. Dan na saksi udeb, kon sidroe dua droe, kon dua lhée droe. Na saksi udeb. Sigoe-goe tapeugah haba lapan droe, nam droe, limong droe. Kon sigoe, kon dua goe tapeugah haba. Namun nyoe, di saat droeneuh neutelepon pakon lôn hana lôn jaweueb kareuna lôn keucewa deungon peurbuatan dan tingkah laku droeneuh. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah keupada syedara lôn nyang ka lheueh lôn kheun-kheun keu ureuëng droeneuh untuk meulawan Syekh Ki, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Terutama sekali keu Adun Nasir, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Kareuna gobnyan ka geupeukeucewa. Lôn ajakan dari gobnyan, meunan cit dan ureuëng-ureuëng tuha, tokoh-tokoh nyang di Eropa na padum-padum droe maupun pat laén di Malaysia, ka lheueh duek kamoe mupakat, ka lheueh meupeugah haba. Lôn gentleman lôn peugah haba, lôn lakée meu'ah. Gentleman lôn lakée peugah, lôn peugah, lôn kon peungkhianat. Kareuna lôn pike tujuan Syekh Ki göt, nyoe na ureuëng-ureuëng nyang larang teuntang tanggai 26 han geubijak, lôn lawan ureuëng-ureuëng nyang han bijak nyan, teunyata ureuëng nyang ajak bansa lôn lagée pukoi ma di. Lagée haram jadah, lagée bui. Nyoe keuh nyoe beunih-beunih lagée nyan nyang wajéb tasamak. Wajéb tasamak ureuëng lagée-lagée nyan, han jeuet na di muka bumoe Aceh, nyan keuh peungkhianat nyang meungadu-adu dombakan bansa Aceh. Lôn pike pane na sambai capli kling, teunyata sambai boh tomat. Pap leumo lam uroe tarék droeneuh Syekh Ki. Lôn lakée meu'ah keupada syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh lôn nyang ka lheueh lôn ajak, teunyata gagal nibak buet nyoe, namun hana sapeue, hana saboh-saboh masalah cit. Hana saboh masalah, man meunyoe neutem jak ureuëng droeneuh u Banda Aceh tanpa Syekh Ki nyan, yue jak pap asée keudeh Syekh Ki nyan, jak laju syedara meutuwah. Jak laju tanggai 26, hana saboh peukara. Tanyoe hana halangan sapeue. Tanyoe rakyat, tanyoe beurhak untuk tatuntut hak droe teuh, hak bansa droe teuh, hak nanggroe droe teuh, hak hase bumoe dalam nanggroe droe teuh. Beurhak tatuntut peungkhianat nyan. Meunyoe ureuëng droeneuh na beurani neujak, silahkan, tanpa Syekh Ki. Troh keudeh na ureuëng peugah haba syedara meutuwah. Nyoe hana soe peugah haba, lôn nyang peugah haba. Telepon lôn keunoe, pudeb speaker, beuna mic di sideh, insya Allah lôn nyang peugah haba, tanpa Syekh Ki hana masalah. Meunyoe na syedara lôn nyang ka leupah keudeh u nanggroe Aceh, meunan cit bék neujak lakée imbalan. Sijih ureuëng droeneuh keuneuk jak, jak laju beutroh keudeh u Banda Aceh nibak tanggai 26, tanpa Syekh Ki. Lôn teupeue ureuëng droeneuh keucewa cit syedara meutuwah, nyang namun bék neupeukeucewa that, kareuna nyan sidroe peungkhianat nyang namun ka lôn anggab ka jroh, teunyata kon jroh, meutamah-tamah peungkhianat. Teunyata beutôi sekali peungkhianat teutab peungkhianat. Meu'ah beurayeuk that syedara meutuwah, kareuna hana tujuan lôn untuk lôn jak peukeucewa ureuëng droeneuh. Hana tujuan lôn untuk jak peukeucewa ureuëng droeneuh. Kareuna lôn pike deungon seusunggoh jih, kamoe pun ka lheueh meuduek muapakat, ka lheueh meukomunikasi. Teunyata lagée nyoe keusimpulan syedara meutuwah. Hana pat taharab. Memang bak peungkhianat hana peunutoh. Hana peunutoh bak peungkhianat nyan syedara meutuwah. Memang sigoe peungkhianat teutab peungkhianat. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah keupada syedara lôn nyang namun ureuëng droeneueh bék keucewa. Bék keucewa meunyoe ureuëng droeneueh ka seutuju keuneuk jak, beurangkat laju. Masa geurak untuk talét si Malik Mahmud. Talét peungkhianat-peungkhianat nyan. Dan hana suah tajak deungoe teungku-teungku haram jadah nyang larang-larang nyan, hana suah tajak deungoe cit. Meunyoe jak, jak laju hana peue-peue. Troh keudeh treuk na ureuëng peugah haba, insya Allah. Na ureuëng peugah haba, meunyoe hana soe peugah haba, telepon lôn keunoe peuduek speaker bak mic lôn peugah haba treuk. Na beurani ureuëng droeneueh. Na beurani, kareuna peungkhianat nyoe ka diingkari, sumpah nyoe ka diingkari lom, diingkari lom lé peungkhianat syedara meutuwah, bék neupeusalah lôn. Lôn hana salah. Bék eunteuk ka neujak peusalah lôn gara-gara droeneueh Syeki ya. Kareuna lôn pike jeuet keu pahlawan, teunyata kon, teutab sekali peungkhianat, teutab peungkhianat syedara meutuwah. Nyang namun buet nyoe, meunyoe memang ureuëng droeneueh keuneuk jak, hana soe peugah haba, hana soe keutua, hana soe barangkapeue, telepon lôn keunoe meunyoe ureuëng droeneueh ka ramé. Nyang peunteng mic deungon speaker beuna neuba keudeh, insya Allah lôn nyang peugah haba. Lôn nyang peugah haba meunyoe ureuëng droeneueh memang hana ureuëng, tapi insya Allah meunyoe ureuëng droeneueh neujak, teutab na ureuëng peugah haba. Meunyoe na ureuëng droe meu-2000, 2-3000 droe, insya Allah takkan hana meusidroe ureuëng eunteuk nyang tem peugah haba, pasti na. Pasti na syedara meutuwah, hana ureuëng nyan mahasiswa takeurahkan, insya Allah. Dijak cit mahasiswa. Hana meucih tanpa Syeki nyan. Meunyoe memang ureuëng droeneueh na keuneuk niet, keuneuk peutreun para tokoh peungkhianat nyang ka tipée peujuangan indatu teuh, nyang ka ditipée aneuëk-aneuëk syuhada dan bansa lôn ureuëng droeneueh syedara meutuwah. Jadi hana payah keuraguan dan hana payah, hana suah tanyoe putôh seumangat. Seumangat teutab seumangat Abusyik nyoe, kon ureuëng leumoh seumangat. Nyan nyang namun keucewa bacut teugai deungon ajakan lôn nyoe dikarenakan buet Syeki nyang ka geukhianat keudroe geuh syedara meutuwah. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe, memang kureueng aja Syeki nyan. Hana pat tacok, hana jeuet taduek, tayue duek keu ulée, hana jeuet tayue duek keu sidroe droe tokoh. Teunyata peungkhianat cit sarong jaroe gaki peunjajah, hana suah lé tapeucaya. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.